Du un ekj sent beroopen. Welkom fa dän näakjsten Video. Soo, mien Nomen es Gabrielle Kroon un ekj frei mie, daut du doabie best. Gott haft een besondret Wuat. Ekj haud aul eene Serie aunjefongen äwa veschiedne Dinja. Woo finj ekj miene Beroopunk? Wäa sie ekj? Un kaun ekj dee velieren ooda kaun ekj dee nich velieren? Soo, daut sent Dinja, waut en de väaje twee Videos wieren. Soo, du kaust dee wellich noseenen. Un vondoag jeit daut Thema om daut Fundament un daut Erreichen von miene Beroopunk. Soo, en dise twee Themas gonen en twee Punkten nenn. Mien Fundament, woo kaun ekj daut buen von de Beroopunk? Daut tweede Punkt es, woo kaun ekj daut dan erreichen? Woo kaun ekj daut läwen? Un daut ieeschte well ekj doa nenn gonen, woo kaun ekj mien Fundament buen? Aus ieeschtet jeit daut om daut Biespel von Matäus 7, 24 un wieda. Soo, doa sent wesse Varschen. Daut Biespel es doa jejäft, opp waut bu wie? Bu wie opp een Steen ooda bu wie opp een Saunt? Doa es eena, dee but sien Hus opp een Saunt, un wan daut Wota kjemt, wan de Aunjriepunk kjemt, dan schält daut fuaz wajch. Oba deejanja, waut opp een Steen but, dee waut een faustet Fundament haft, däm sien Fundament steit faust, däm sien Hus steit faust, wan de Storm kjemt, wan de Proowungen komen, wan Herutfoderungen komen, waut jieda Dach sent, dan steit daut Hus faust. Soo, waut es mien Fundament? En dit Biespel see wie sea kloa, mien Fundament mott sea kloa sennen, doamet ekj kaun stonen bliewen. Soo, un daut Fundament, de Steen, daut es Jesus Christus. Jesus Christus es de eensja, dee daut baste un daut stoakjste Fundament sennen kaun. Soo, wan Jesus daut Fundament von dien Läwen es, one Jesus kjenn wie nuscht erreichen, one Jesus kjenn wie nich aun onse Beroopunk schaufen un one Jesus kjenn wie nich staundhaft stonen. Soo, dee es de Radunk. Soo, wie motten Jesus aus ons Harn aunerkjanen un ons Rada aunerkjanen. One am kjenn wie noch nich wohan. Soo, Jesus es dien un mien Fundament. Daut mott sikj daut ieeschte oppkloaren, om daut to erreichen. De tweede Dinkj vondoag es, woo kaun ekj daut erreichen? Woo kaun ekj miene Beroopunk erreichen ooda erfellen ooda seenen? Un daut ieeschte Dinkj es, bliew jekjnekjt bie Gott. Bliew aun Gott. Gott es dee, waut die jemoakt haft. Un wan du een Dinkj moaken deist, daut jeft een Biespel, wan du een Dinkj moaken deist, du weetst aul verhäa, waut daut aum Enj jäwen saul. Een gaunz eefachet Biespel es, wan ekj veschiedne Sachen, auf nu Eia un Mäl un Malkj, waut emma, bak, soo daut tooprieren doo. Ekj well nich bloos irjentwaut derchmixen un dan sajen, ha, ekj well mol seenen, auf daut waut Scheenet jäwen. Nä, ekj well mie een Rezapt sieekjen un ekj well weeten, wan ekj daut Rezapt foadich enjerieet hab, woo ekj daut moaken, woo daut nohäa schmakjen woat. Daut es een Biespel ut de Kjäakj, waut ekj emma wada beläwen doo. Soo, ekj weet ieescht, waut ekj well moaken, un dan moak ekj daut. Soo, un Gott haft die jemoakt, un dee haft de Aunleidunk fa dien Läwen, dee haft daut Rezapt fa dien Läwen. Wan wie nu aun am jekjnekjt sent, wan wie aun am jekjnekjt sent, emma wada met am bäden, met am räden, derch dän Heiljen Jeist, kjenn wie emma en Vebinjunk sennen. Soo, daut es de ieeschte Punkt, sie met Gott en eent. Un dan daut tweede es aulet äwaje, waut die hindat, aun Gott jekjnekjt to sennen, aun dien Läwen werkjlich oprechtich to läwen, daut auftoschnieden. Soo, wan du gaunz entschloten best, met Gott toop to läwen un diene Beroopunk to läwen, wua Gott die nenn beroopt, en dee Situation, wua du best, met Gott jekjnekjt to läwen, met Gott en eent to läwen, dan woaren aul dee Sachen wajchgonen. Ekj haud jrod jesajcht, okay, schnie die loos von Sachen, waut die hindren doonen, von Aunjewanheiten, waut die hindren doonen, von Traditionen, waut die hindren doonen, ooda uk von Persoonen, waut die hindren doonen, werkjlich daut Rikj Gottes opptobuen. Maunchmol hab wie Frind rom ons rom, wua wie toop setten un doa bloos jaumren, enne Städ ons jäajensiedich opptobuen. Un doa well ekj die Moot moaken. Moak een Unjascheet en aule Dinja. Moak een Unjascheet, daut daut to seenen es, daut du enne Beroopunk von Gott läfst. Un doa well ekj die vondoag Moot toospräakjen, vondoag met mie met to bäden. Voda em Himmel, ekj sie vondoag ver die met aules, waut ekj sie. Halp mie derch to seenen. Halp mie derch to seenen, waut hindat mie, om diene Beroopunk to läwen, om miene Beroopunk von die to läwen. Un Voda em Himmel, ekj saj die Dankscheen, daut du mie beroopen hast, waut Besondret to läwen. Halp mie een Enfluss to sennen fa aul dee, waut rom mie rom sent, daut ekj stoakj sto. Un Jesus, ekj lod die en, aus mien Fundament to sennen en mien Läwen. Un daut ekj mucht fa die läwen, daut ekj die aus Numma eent hab, om derch de Jemeenschoft met die toop rut to finjen, woo kaun ekj jieda Dach fa mien perseenlichet Läwen läwen? Woo kaun ekj jiede Entscheidunk träfen, daut ekj enne Beroopunk läwen kaun? En Jesus sien Nomen, un leewa Tohiera, ekj säajen die. Hey, un wan du to eent ooda daut aundre Thema noch Froagen hast ooda du brukst Jebäd, du kaust mie sea wellich schriewen. Mucht Gott die säajnen.